seguimos en otro día para hacer. Yo hace un ratito les comentaba que el día 6 de diciembre a las 18 horas en Asbury, Avenida Rivadavia 7523, va a estar tocando la banda Acid Rain junto a Idilion, Cristal Negro y Headless, y ha llegado el momento de conocer a Acid Rain, banda que nos acercó su material, a quien les agradecemos. Acid Rain es una banda de rock con mezclas de metal progresivo que se formó a comienzos del año 2002, cuando el bajista Ezequiel Jiménez contactó mediante un aviso clasificado al guitarrista Ariel Magia, con la idea de formar una banda de rock progresivo. Comienzan a componer lo que más tarde se haría llamar One Night of Reflection, y en el año 2003 se incorpora a la formación el bajista Martín Magliano y Andrés Blanco en los teclados. Con la llegada de estos dos nuevos integrantes, la agrupación decide convertir el ambicioso proyecto en Acid Rain. En el año 2004, Ariel Magia decide dejar la banda por problemas personales, y luego de una corta búsqueda se une a la banda el guitarrista Martín Revilia. En septiembre del año 2004, tras años de búsqueda de un vocalista que encajara perfectamente con Acid Rain, Martín Magliano invita a Sebastián Fernández a probarse en la agrupación, y luego de dicha prueba deciden invitarlo a unirse a la banda. Durante el año 2007 la agrupación completó la composición de nuevos temas que forman parte de su primera producción, llamada The Descending Line. Es un material que fue producido por Emiliano Obregón en conjunto con la banda Acid Rain y que vio la luz a mitad del año 2009. Luego de la grabación de Descending Line, Mariano Revilia decide dejar la banda Acid Rain debido a inconvenientes personales, y luego de una corta búsqueda, Fernando Cullen se une a la banda. Vamos a conocer musicalmente a Acid Rain escuchando uno de los temas que componen este trabajo discográfico de la banda. Vamos a escuchar Never Ending Nightmare. Never end the nightmare. I
La formación actual de Acid Rain está compuesta por Sebastián Fernández en la voz, Fernando Cullen en la guitarra, Andrés Blanco, piano y teclados, Ezequiel Jiménez en el bajo y Martín Magliano, batería y percusión. Si quieren conocer más de la banda, pueden visitar su sitio web www.acid-mediorain.com.ar y el MySpace de la banda es www.myspace.com/acidrainprog. Agradecemos a los chicos que estuvieron entregándonos material de ellos para que hoy lo pasemos acá en Otro Día para Hacer. Y recuerden que mañana va a estar tocando en el Asbury, Avenida Rivadavia 7523, entradas 15 pesos a las 18 horas. Vamos a escuchar un temita más de Acid Rain, en este caso el tema The Light Inside You.